İyi ki geldin hayatıma. Sen mi? Biliyor musun benim dün doğum günümdü. Gerçekten. Evet, seninle aynı gün doğmuşuz biliyor musun? Ay. Senin de doğum günündü, benim de doğum günümdü. Abla bir şey oluyor. Yok bir şey olmuyor, ben buradayım, yanındayım. Merak etme. Ne abla? Bir şey olmuyor aşkım, merak etme, ben yanındayım. Tamam, ben yanındayım, hiçbir şey yok. Ay abla. Ablam? Ne abla? Ne aşkım o? Ne o bebeğim? Ne geliyorsun aşkım? Raziyem. Raziyem. Aşkım. Raziye. Şşt, şşt, şşt. Raziye. Aşkım.